Salam jumpa semua. Kali ini Bunda Rara akan menjawab sedikit pertanyaan tentang batuk berdarah. Darah. Jangan lupa komen dan subscribe di Bunda Rara Channel. Apa itu batuk berdarah? Batuk berdarah adalah batuk yang disertai keluarnya darah. Apa saja penyebab dari batuk berdarah? Sebelumnya saya jawab dulu. Apa sih batuk? Adalah sistem kompensasi tubuh yang terjadi karena tubuh ingin mengeluarkan benda asing dari sistem pernapasan seperti dahak, debu, asap, darah, dan lain-lain. Apa beda batuk darah dan muntah darah? Batuk darah atau hemoktu adalah keluarnya darah dan dari saluran napas. Gejala awal sebelumnya terdapat nyeri dada, rasa ingin batuk, rasa tidak enak di tenggorokan, darah yang keluar berwarna merah dan gumpalan, darah berbuih dan berlendir. Dengan hematemesis adalah keluarnya darah dari saluran pencernaan. Gejala dari saluran pencernaan sangat mendominasi, antara lain nyeri perut bengkak, mual, dan muntahan terdapat sisa makanan. Darahnya yang keluar berwarna hitam. Kalau persamaan batuk darah dan muntah darah apa ya? Tentu saja keduanya keluar melalui mulut Anda semua ya. Apakah batuk berdarah selalu sakit TBC paru? Batuk berdarah banyak terjadi pada penyakit TB paru, tetapi tidak semua batuk berdarah muncul dari penyakit TB paru atau TBC paru. Batuk berdarah bisa disebabkan antara lain apa saja penyebabnya? Infeksi paru-paru, antara lain tuberkulosis, pneumonia, kemudian penyakit paru obstruksi yang kronis atau PPOK, bronkitis, dan bronkiektasis. Kemudian emboli paru atau penyumbatan pada pembuluh darah paru, penumpukan cairan pada paru-paru, kanker tenggorokan, kanker paru-paru, dan masih banyak lagi penyebab dari batuk darah. Apa yang harus dilakukan jika terjadi batuk berdahak disertai sedikit darah? Yang utama, jangan cemas atau panik. Persiapkan diri pergi ke dokter untuk dilakukan pemeriksaan lebih lanjut untuk mengetahui penyebabnya. Apa yang harus dilakukan jika terjadi batuk berdahak disertai darah yang banyak? Misal 1 gelas atau 1 ember. Yang pertama, jangan cemas atau panik. Ini yang utama. Segera pergi ke layanan gawat darurat di rumah sakit. Selalu konsultasi dengan dokter. Ingat ya, konsultasi dengan dokter. Di layanan gawat darurat, dokter akan memeriksa lebih lanjut apakah perlu tindakan segera, misal transfusi darah atau observasi dulu, serta pengobatan keluhan saat ini. Pemeriksaan akan dilakukan lebih lanjut oleh dokter. Terima kasih semua. Jangan lupa subscribe dan komen di Bunda Rara Channel.